fakatapu ki he ʻOtua māʻoniʻoni, ko e Tamai kuo ne ʻafio mai mei hono māʻoniʻoni kiate kitautolu. Pehē ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, tafe hono taʻataʻa koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala. Pehē ʻe lau ʻe he tohi, lolotonga pē ʻetau angahala, mate mo kitautolu. Pehē ki he Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ʻi hotau lotolotonga, te ne huluhulu kitautolu ki he moʻoni kotoa pē ʻo e ʻEiki. Fakaʻapaʻapa lahi, faifale tangata, faifale fefine, talavou mo e finemui pea aʻusia ʻetau fānau. Tau fakafetaʻi, fakamālō lahi, pea fakafetaʻi lahi, moʻoni, moʻoni, ki hotau ʻEiki. Ne tataki hao ʻetau moʻui, ʻetau aʻusia mai Sāpate, hono tolu, māhina ʻuluaki, 2025. Tau sio ki mui, ʻikai tau ʻilo pe ko e hā. Tau sio ki muʻa, ʻikai ke tau ʻilo pe fēfē. Ka tau lalaka pē palōmesi ʻa hotau ʻEiki. Pea ko ia ʻoku tuku ke tau ʻamanaki. Ko e langilangi ʻa e ʻOtua, hoko hotau uaine foʻou. Kaveinga ʻoku pehē mai, ko e langilangi ʻa e ʻOtua, hoko hotau uaine foʻou. Lolo pē ia, Kosipeli, Sione vahe 2, veesi 11. Naʻe fai eni ʻe Sīsū ʻi Kena ʻi Kāleli, ko e ʻuluaki ʻo ʻene ngaahi mana. Pea ne fakaeʻa ai hono langilangi. Pea naʻe tui pīkitai kiate ia ʻene kau ako. Ko e langilangi ʻa e ʻOtua, hoko hotau uaine foʻou. Tau hoko mai foki eni. Tau hoko mai eni mei he konga tohi mālie ʻo e Sāpate kuo ʻosi. Ko e konga tohi mālie foki ʻo e Sāpate kuo ʻosi, ko hono introduce ʻe Sione ʻa e ʻEiki. Talu mei he kamataʻanga. Talu mei he kamataʻanga hono talanoa e ʻEiki. Talanoa e hā mai ʻOtua. Talu mei he kamataʻanga. Taimi ko ē naʻe fanauʻi ai e ʻEiki, naʻe feohi, naʻe tauhi, naʻe feohi pea mo ʻene faʻē. ʻI he talanoa e Sāpate kuo ʻosi, ko e fuofua taimi ia ke hā mai e ʻEiki, ke kamata ʻene ministry. ʻOku tau sio tautolu he ʻuhinga mālie ʻaupito pē hano introduce ʻa Sione he Sāpate kuo ʻosi. ʻUhinga mālie pē. Kapau ʻe ʻi ai ha kātoanga ʻe fai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ʻuluaki, pe tokotaha, ke ʻuluaki introduce tuʻu ha kātoanga ʻe fai. Hangē kapau ko ha tohi te lau. Ke te ʻiloʻi e meʻa ʻi loto he tohi, ʻoku ʻi ai e ʻuluaki meʻa ʻi muʻa ʻoku te lau, ke ne introduce mai pe ko e hā e tohi, hā e meʻa ʻoku fekauʻaki mo ia. Ko e talanoa Sāpate kuo ʻosi, ko hono introduce ʻe Sione ʻa e ʻEiki. Ko e introduce ʻa Sione ki he ʻEiki naʻa ne fai pē ko e veesi ʻe ua. Veesi 16 pē mo e veesi 17. Naʻe ʻikai ke taʻekakato ʻene introduce naʻe fai. Ko e meʻa ʻa Sione naʻa ne fai, naʻa ne introduce e ʻEiki naʻe kakato. ʻI he veesi 16 mo e veesi 17, ʻi he veesi 15 ʻa e Luke, talanoa Sāpate kuo ʻosi, naʻe talanoa ki he meʻa lalahi ʻe ua. Ko e fakafehuʻia foki he kakai, ko e Mīsaia ia. ʻA ia vihu ʻaki he kakai ia ʻa Sione e foʻi ʻīmisi e Mīsaia, ʻoku ʻikai ko ia ia. Fakaʻilonga fehuʻi naʻe pehē ʻe he lau ko e folofola kuo ʻosi, naʻe fifili honau loto. ʻA ia ko e palopalema hoko he laumālie. Naʻe Mīsaia ia, foʻi maʻu ʻanautolu ki he Mīsaia ʻi honau loto. Pea nau sio ʻaki ʻenautolu e foʻi ʻīmisi ko ia kia Sione pehē ko ia. Ka kia Sione ia ʻoku ʻikai ko ia. Pea talanoa leva ʻa Sione ʻo introduce e tokotaha ko ia, ʻa e Mīsaia. Talanoa Sione veesi 16. Pehē ʻe Sione, ko e Mīsaia, te ne papitaiso kimoutolu ʻaki e Laumālie mo e afi. Veesi 16. ʻA ia ko e Mīsaia, pe ko hono fakalea ʻe taha, ko e Mīsaia ko e kamataʻanga e moʻui foʻou. He ko ʻene pehē ko e papitaiso Laumālie mo e afi, ko e kamataʻanga ia e moʻui foʻou. ʻA ia, ko e fanauʻi foʻou e moʻui Kalisitiane. Veesi 16 ia. Ko e Mīsaia te ne papitaiso kitautolu Laumālie mo e afi. Ko e kamataʻanga e moʻui foʻou. ʻUluaki ia. Pea ko e veesi 17 pē ʻene talanoa, ko e Mīsaia, ʻoku ʻi hono nima ʻa e ī, he ne tapili e ʻauʻauʻau. ʻA ia talanoa ia ko ia ko ʻOmika. ʻA ia veesi 16, talanoa ki he ʻAlofa, Ko e kamataʻanga ia e moʻui foʻou, pea ko e veesi 17 ʻoku talanoa ia ki he ʻOmika, ʻa ia ʻoku talanoa ki he fakamāʻopoʻopoʻanga e meʻa kotoa pē. ʻOku te sio atu kita ki he talanoa ʻa Sione, naʻe ʻikai ke taʻekakato. Hono hanga ʻe Sione ʻo introduce e ʻEiki. Introduce ko ē ʻe Sione e ʻEiki ki māmani naʻe kakato ia. ʻOsi kakato ia. Ko e veesi pē ʻe ua, ʻosi ʻe Sione ʻene hanga ʻo fakamāʻopoʻopo e ʻEiki. Veesi 16 pē, ʻAlofa, veesi 17, ʻOmika. ʻA ia ʻoku te sio atu ki he talanoa ko ē ʻa Sione. Pea hanga leva he ʻEiki ia, hanga leva ʻe Sihova ʻo fakaeʻa ʻa e meʻa ko eni. ʻEne hanga ʻo silaʻi ʻene finangalo e ʻEiki. Veesi 21, veesi 22. Naʻa tau fanongo ai kuo ʻosi. ʻEne silaʻi ʻene ʻofa, ʻene finangalo, ʻene hōifua, ʻene hōifua, ʻene fiefia, ʻene silaʻi ʻi he ʻEiki. Silaʻi ʻi he ʻEiki. ʻA ia ko e sio ko ē ʻa e ʻOtua ki he tangata, ʻoku ʻikai ke ʻataʻatā, ʻoku sio ia ʻia Sīsū ki he tangata. Ko e sio ko ē ʻa e tangata ki he ʻOtua, ʻoku fou ia ʻi he ʻEiki ki he ʻOtua. ʻA ia ko e foʻi sila ia ko ē ʻikai ke toe lava ha taha ia ʻo toʻo. ʻA ia ko e sila naʻe fai ʻe he ʻOtua. Naʻa ne fakaeʻa ia he ʻatā. Ko e ʻAlo pē naʻe hōifua ki ai. ʻA ia ʻoku te sio kita ki he sio ʻa e ʻOtua ko ia. ʻOsi sio ia, ʻikai ngata pē he foʻi taimi ko eni. ʻOsi sio ia ʻo aʻu ki he kolosi. ʻOsi sio ia ʻo aʻu ki he ʻaho fakamui. ʻOsi sio ʻo aʻu ki he fakamui e meʻa kotoa pē. Pea makatuʻunga heʻene lea, ko e sio foki ʻa e ʻOtua ʻoku kakato. Pea ko e makatuʻunga ʻene pehē ko e ʻAlo pē naʻe hōifua ki ai. ʻA ia kuo ʻosi fua kotoa ʻe he ʻEiki ʻa e moʻui kotoa pē. Pea ʻikai ha meʻa taʻekakato. Hoko mai ko ē ki heni, kamata leva e ngāue ʻa e ʻEiki. Hoko mai ko e ngaahi tohi ko ē ʻo e ʻaho ni, kamata leva e ngāue ʻa e ʻEiki. Ko e kamata ko ē ngāue ʻa e ʻEiki, kamata ʻaki ko e foʻi talanoa, ʻoku ʻikai ko ha foʻi talanoa fakatātā. Ko e foʻi fakatātā, ko e foʻi, naʻe ʻai ia ʻi he foʻi meʻa ʻoku hoko ʻi Kena. Ko e mali, ʻoku ʻikai ko haʻaku talanoa fakatātā, ka ʻoku ʻai ia he foʻi meʻa ʻoku hoko ʻi Kena. Ko e foʻi fakatātā ki he anga ʻetau moʻui. Mo e meʻa ʻoku ke līʻoa ki ai ʻetau moʻui. Tau fanongo foki he mali ʻoku pehē, ke kau e ʻOtua, ke hanga he ʻOtua ʻo hoko ʻa e meʻa mali. Ko e mali ko eni ia, naʻe ʻi ai, ko e ʻOtua naʻe ʻi loto ʻi he mali ko eni. Naʻe ʻi loto e ʻOtua he mali ko eni. Pehē lau e folofola. ʻA ia ko e ʻuluaki, ko e fuofua mana ʻa e ʻEiki. Pehē lau e folofola. Haʻu e fai e kātoanga mali. Pehē lau hono ʻaho tolu, ʻoku te sio atu, ʻosi ʻaho ʻuluaki, ʻaho hono ua, ko e ʻaho tolu, ko e ʻaho tolu. Ko e fai e meʻafanongo he fanga kiʻi ouau, mahino e ouau e mali faka-Siu, naʻe ʻi ai pē ngaahi ngafa ai. Ka ʻoku pehē lau e tohi, ʻaho hono tolu, naʻe fakaafeʻi, ʻa ia naʻe fakaafeʻi e ʻEiki mo ʻene kau ākonga ke nau haʻu ki ai. Te tau sio mei he anga e talanoa, hangē tuʻu ʻa Mele ko ha, hangē tuʻu ʻa Mele, ʻa ia ko e mali e fāmili, pea hangē tuʻu ʻa Mele ko ia ʻoku ne hanga ʻo tokangaʻi, tuʻu ha faʻahinga meʻa ʻoku ne tokangaʻi, hangē ko e meʻakai, ko ia. Ke fakatokangaʻi e anga e tuʻu e folofola. Pea pehē e lau e tohi. Pea naʻe foki ʻa e taʻane, pea tala foki e taʻane kia Sīsū, pea ki heʻene kau ako, pea kuo siʻi ʻa e uaine. Ko e foʻi lea ko ē naʻe ngāueʻaki ʻi heʻetau fakapālangi, ko e no wine. ʻOsi e uaine ia. ʻIkai ke toe ha uaine ia. ʻOku ʻi ai pē limiti ia. ʻOku ʻi ai pē limiti ia ʻa e tangata. ʻE kei nofo pē tangata, ʻe kei fiefia pē tangata ia. ʻOku ʻi ai pē limiti ʻa e tangata, ʻe toki ʻiloʻi he tangata ʻoku ne fiemaʻu e tokotaha, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku puli. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku puli mei he tangata. ʻOku ʻi ai e limiti e tangata. Lele ko e mali ia, lele lelei pē meʻa kotoa pē. Lele lelei pē. Pea ʻalu pē ko e mali, ʻo vale pē ʻo tala mai, pehē lau e folofola, ko e no wine, ʻosi e uaine. Ko e ʻosi ko e uaine, pea pehē leva. Haʻu e kau, ʻa ia ʻoku te sio atu, haʻu e kau sevāniti kia Mele. Pea ʻikai leva ke toe fakakaukau ʻa Mele ki ha toe taha kehe ange. Fehuʻi. ʻE fehuʻi ia. Ko e hā e ʻuhinga naʻe Fakakaukau pē ʻa Mele kia Sīsū. ʻOsi pē ko ē uaine. ʻOsi pē ko ē uaine, fakakaukau pē Mele kia Sīsū. Sio hono fakaʻateʻi ko ē. Haʻu e ʻEiki, haʻu e ʻEiki ia. Pehē, ʻe toki ʻalu ke talanoa au ki ai. Ka ko e pehē ko hono fakamāʻopoʻopo he kuonga fakamuimui. Ka ʻasi ko e tala fakapālangi, ka manifest ʻa e glory ʻa e ʻOtua ʻi heni. Naʻe manifest e glory ʻa e ʻOtua ʻi heni. Haʻu ko ē ʻEiki, pehē naʻe fakaafeʻi mai ko ē ʻEiki. Ka ko e nofo sio atu ki heni. Ko e nofo sio ki heni. Ko e hā ha meʻa ʻoku ke haʻu ai e ʻEiki ki haʻate fakaafe ʻoku fai? Ko e sio atu ʻoku taʻetaau ʻaupito e ʻEiki ia. Ko e taimi lahi foki ʻetau faʻa nofo, tau pehē fakaafeʻi e ʻEiki. ʻIate au ē mo e anga ko ē ʻeku sio, ko e talanoa ko ē fakaafe, ʻoku ʻikai ke taau e ʻEiki ia mo haʻate fakaafe ʻoku fai. ʻOku ʻikai ke taau e ʻEiki ia mo e fakaafe ʻa e tangata ʻoku fai. Ka naʻe hanga e ʻEiki ʻo solova e palopalema ko ia. ʻO tomuʻa fakaafeʻi ʻe he ʻEiki ia kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi. Pea ko e meʻa ʻoku talanoa ʻi he tui. Ko e ʻasi ko ē kātoanga ia, ʻasi ko ē talanoa. ʻAlu ke haʻu ko ē ʻEiki, ko e pehē ko ē veesi fakaʻosi, glory. Naʻe toki hā e kolōlia ʻa e ʻEiki, ke ke ʻilo ha taha. Haʻu ko ē ʻEiki ʻalu atu pē hangē pē ha tangata. ʻAlu atu fakataha mo ʻene kau ākonga. Ko e sio ko ē kakai ko ē ki he ʻEiki, naʻe hangē pē haʻanau sio ki ha tangata nōmolo. Hangē pē ko ʻenau sio kia Sione mo ʻene kau ākonga. Ka ko e ʻalu atu ko ē ʻEiki ia ʻoku kehe, ko e meʻa naʻa ku fakatokangaʻi heni. Ko e anga ko ē sio ʻa Mele kia Sīsū. Ko e sio ko ē ʻa Mele ko ē kia Sīsū, naʻe ʻikai ke sio ia ko e faʻē ki he tama. ʻIlonga heʻene lele mai ko ē kia Sīsū, pea ʻilonga ia ʻi he lea ʻa e ʻEiki ki ai. Ko e anga ko ē sio ko ē ʻa Mele ko ē kia Sīsū. ʻA ia ko e talanoa ko eni folofola, talanoa ko ē he folofola ko Mele pē taha naʻe hā ki ai e vīsone. Vīsone ʻi he kamata, fekauʻaki mo Sīsū. Pea naʻe foʻi taimi naʻe kiʻi hehema e vīsone ia meia Mele. Naʻe foʻi taimi naʻe kiʻi puli ai e ʻEiki ia. Pea fiu kumi holo ʻe Mele mo Siosefa e ʻEiki pea na foki atu ʻo maʻu ki he fale lotu pea na tangi e ʻEiki, ʻe lele mai hā, mo hā pea. Toe hanga he ʻEiki, ke fakatokangaʻi mai ʻo kamata ke hehema. Pea toe hanga he ʻEiki ʻo, ko e folofola ʻa e ʻEiki. Pea ko e nofo sio ai ki ai. Taimi ko ē naʻe lea atu e ʻEiki ko ē kia Mele. Ke fakatonutonu e anga sio, sio ange ki ai. Ke nofo he vīsone, naʻe fakahā ange ki ai. Ko ia ko e Mīsaia eni, ʻImanuela. Ko e ʻOtua he tangata. Ko e sio 12, taʻu 12 ai. Foʻi taʻu ʻe 17 mei ai. ʻAsi leva ʻa e mali ʻi Kena. Ka ko e nofo sio ki he sio ko ē ʻa e faʻē naʻa ne fai ki heʻene tama. Foʻi taʻu ʻe 17 ko ia. ʻEna nofo ko ia. Taimi ko ē naʻe lele mai ai ʻa Mele. He fakatokangaʻi anga e kātoanga naʻe mei kehe talanoa. Naʻe mei kehe ongoongo. Ko e ongoongo naʻe ʻalu atu naʻe mei, ko e ongoongo kovi. Ko e ongoongo kovi, ko e ongoongo sai. He ʻoku kamata ke mafola, ke uesia, uesia. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku kamata ke ne hanga ʻo uesia e kātoanga. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ne kamata ke ne hanga ʻo uesia ʻetau moʻui. ʻE fanga kiʻi meʻa ikiiki pē. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku kamata ke ne hanga ʻo uesia e kātoanga. ʻIkai ke fakatokangaʻi ia. ʻI ai e meʻa ʻoku kamata ke ne hanga ʻo uesia e anga e nofo. ʻE kei fai pē fiefia ia, ʻe kei fai pē hiva ia, ʻe kei fai pē ʻa e ngaahi meʻa ʻoku fai. Ka ʻoku kamata ke halakaka mai ʻa e fakamoʻui. ʻOku kamata ke ne hanga ʻo uesia. Ka ko e fakafetaʻi, ka ko e fakatokangaʻi anga e talanoa, taimi ko ē naʻe tala ai e palopalema. Ko e ongoongo kovi naʻe mei hā pea eʻa mai. Ka ko e taimi naʻe tala ai ki he ʻEiki ʻa e meʻa ʻoku hoko. Naʻe ʻi ai e meʻa ʻEiki naʻe fai. Lele mai e faʻē ʻuluaki. Kapau te tau fehuʻi. Kapau te tau fehuʻi. Naʻe haʻu nai e faʻē ki he ʻEiki, ʻoku ne ʻilo ʻoku ʻi ai ha paʻanga feʻunga e ʻEiki ke kumi ʻaki e uaine lahi, ke fakaʻosi e kātoanga. Ko e fehuʻi pē. Kapau leva ʻe pehē. Pe naʻe haʻu lele mai ʻa e faʻē ki he ʻEiki, ʻoku ne ʻilo ʻe ia, ko e ʻEiki te ne alasi ʻe ia ʻo mamaʻo ange mei he fakakaukau mo e ʻa e tangata. Sio heʻene lele mai ki he ʻEiki, lele ʻa Mele, lele ki he ʻEiki. Lele pē kātoanga ia. Lele pē kātoanga. Lele ʻa Mele ki he ʻEiki. Lele ʻa Mele ki he ʻEiki ʻo tala ki ai. Naʻe lea e ʻEiki naʻa ne fai kia Mele. ʻO lea e ʻEiki naʻa ne fai kia Mele naʻe hā ai ʻa e sio ʻo ʻikai ʻa e tangata ki he tangata. Ka naʻe hā ai ko e sio hifo ʻa e ʻOtua ki he tangata. Naʻe ʻikai ke ne pehē ange ia, faʻē. Ka naʻa ne pehē ange ia, fefine. Kehekehe lahi ʻaupito ia. Fefine, ko e hā, ko e hā, ko e hā au, ko e hā au. Ko ho hā au. Lele ʻa Mele ki he ʻEiki. ʻA ia naʻa ku masiʻi ko e nofo ʻo sio he kolōlia. Foʻi tuʻunga totonu, totonu ke sio ʻaki he tangata ki he ʻEiki. ʻOku ʻikai ko ia ia ʻoku tau nofo ʻaki. Ko e foʻi sio ʻa Mele ko ē ki he ʻEiki, mo e sio ʻa e ʻEiki kia Mele, ʻoku kehe mei he anga ʻetau sio. Ko ʻetau sio ko ē ʻatautolu ko e lele faʻē ki he tama. Ko e sio ko eni, ko e sio ʻa e ʻOtua ki he tangata. Lele ko ē ʻa Mele naʻa ne fai ki he ʻEiki, naʻa ne lele atu ke fakakakunga ʻa e ʻEiki ki he meʻa ʻoku hoko. Ke fakapīkinga mai e ʻEiki ki he meʻa ʻoku hoko. He ʻoku ʻilo ʻe Mele ʻa e hulu atu mo e ope atu ʻa e tangata. ʻOku ʻikai ko ha tangata pē. Ko e ʻEiki ia ʻo e ngaahi ʻeiki. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Ko e foʻi lea ko ē he tohi ʻAisea naʻe pehē. Pehē lau e tohi ʻAisea, heʻikai ke u tuku, heʻikai ke u tuku ki mui. Heʻikai ke u tuku ki mui. Ko e ʻuhinga ko Saione. Heʻikai ke u mālōlō. Ko e ʻuhinga ko Selusalema. Ko e meʻa ʻoku hoko. Ko e lea ko ē he tohi ko ē ʻa ʻAisea. Ko e meʻa ʻoku hoko ki Saione, pe ko e meʻa ʻoku hoko ki Selusalema. Ko e foʻi palopalema ia heʻikai lava ia ke solova ʻaki ha faʻahinga meʻa. Pea ko e ʻasi ko ē te tau fakapālangi ko e sake, for the sake of Zion and for the sake of Jerusalem. ʻA ia ko e meʻa ʻoku hoko ʻi Saione mo Selusalema. Pea heʻikai puke au ki mui, pea heʻikai te u mālōlō. Ko e lau e tohi ʻAisea. Pea te talanoa pē ki ai e tohi Saame. He ko e meʻa ʻoku puli mei he tangata, pea ko e palopalema e tangata. Ko e meʻa ʻoku puli mei he tangata, pea ko e palopalema e tangata. ʻIkai ke toe hanga e ʻEiki ia, ko e lea ko eni ko e lea fakapalōfisai. Pea ʻoku fakapalōfisaiʻi mai pē ia ki he ngaahi taimi, ki he taimi ko eni ʻo e ʻEiki, pea haʻu mei ai ki he ngaahi kuonga kiate kitautolu. Ki he ngāue ʻa e ʻEiki mo ʻene hanga ʻo ʻiloʻi hifo ʻa e uesia, kamata ke totolo ai. Pea ʻoku ne kamata ke ne kai hifo e moʻui e kakai, laumālie e kakai. Hangē ko ha tama, pe hangē ko ha tamai pea mo ʻene fānau. Ko e ʻilo ko ē he tamai ko ha meʻa ʻoku hoko ki heʻene fale, mo ʻene fānau, heʻikai ke ne puke ki mui haʻane meʻa. Ko e, heʻikai ke mālōlō, heʻikai ke ne puke ki mui. Ka ko e foʻi lea ko ē naʻe ngāueʻaki he tohi ko ē ʻa ʻAisea, ko ʻene righteousness te ne tuku mai. Pea ko ʻene salvation ʻe haʻu. Pea ko eni ʻoku tau hā ai. ʻI he lau ko ē foʻi konga tohi, naʻe mahuʻinga ʻaupito eni. ʻI he meʻa ko eni, pehē, naʻa ne manifest ʻene kolōlia. Meʻa ʻoku ʻikai ke ʻasi ʻi ha tangata. He ko e foʻi meʻa ʻoku misi mei he tangata, ʻe kaikai pē kita ʻi loto he ane he mate. Ka ko e hā ke fakaeʻa ʻe he ʻEiki ʻene kolōlia ʻiate kitautolu. Ko e lele ko ē naʻe fai ko ē ʻe Mele, he knows, she knows. Ko e ʻEiki. Hanga pē ʻEiki kia Mele ʻo ne talaange, ko ho hā, fefine. Fefine, ko ho hā. Fefine, ko ho hā. ʻA e feinga ʻa Mele ke fakakakunga, he ko e sio ko ē ʻa Mele, ʻikai ke toe lava ha taha ia. ʻA e meʻa ʻoku taʻemalava. Ko e tuʻu he taimi ni, taʻemalava e meʻa kotoa pē. Tōmui e meʻa kotoa pē. Ka ʻi ai ha paʻanga te ō kumi mai, tōmui e meʻa kotoa pē, taʻemalava e meʻa kotoa pē. Ka ko e sio ko ē ʻa Mele, ko ʻene sio ʻana ē, naʻe ʻikai ke sio ia ko ha tama pē. Naʻe ʻikai sio ia ko haʻane foha pē. Naʻe sio ko e ʻEiki, ko e ʻOtua. Ko e lele ko ē naʻa ne fai, ko e foʻi sio. Ko e foʻi sio ia ʻoku moʻoni ʻe he tangata ʻi loto. He tau kehekehe pē tautolu ʻi tuʻa. ʻI ai e tamai, ʻi ai e faʻē, ʻi ai e fānau, ʻi ai e tuofefine, ʻi ai e tuongaʻane. Ka ko ʻetau tangata totonu ia. Ke ʻilo ʻetau tangata totonu, mo ʻetau tangata moʻoni, ʻa e tangata ʻoku tuʻu he lotolotonga ʻo e ʻEiki. Ko e taimi ʻoku tuʻu ai e tangata he lotolotonga ʻo e ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ha tuʻunga ia. ʻOku taha pē tuʻi, ʻoku taha pē ʻEiki. Ko e lau ko e taimi naʻe tuʻu ai ko ē ʻa Mele he lotolotonga ʻo e ʻEiki, ko ʻetau tangata totonu ia. ʻEtau tuʻu ai. He ko e hā e fakamoʻoni ia, ko e ʻaho fakamoʻui. Ko e ʻaho fakamoʻui, ʻe ʻi ai e tamai, ʻe ʻi ai e faʻē, ʻe ʻi ai e tuofefine, ʻe ʻi ai e tuongaʻane. Ka ko e fāmili ʻa kinautolu naʻe nofo ʻi he lotolotonga ʻo e ʻEiki. Taimi naʻe haʻu ko ē ʻa Mele naʻe sio hifo e ʻEiki ki ai. Pea ne pehē hifo e ʻEiki ki he tangata, Fefine, ko ho hā? Kau sio ki he koneki e laumālie. ʻOku mālie ia he fetaulaki. Ko e taimi ʻoku tau sio ai ki he anga e tuʻu e foʻi konga tohi, taʻefetaulaki ia. Sio ki ai. Fefine, ko ho hā? Pea pehē ange leva he ʻEiki ia, ʻoku teʻeki ai taimi, teʻeki ke hoko hoku houa. Teʻeki ke hoko hoku taimi. Ka hoko taka Mele pehē ange ki he kau sevāniti, mou fai pē meʻa ʻoku ne tala mai. ʻE anga fēfē ke fetaulaki ia, ʻi he anga ʻetau sio atu. Te sio atu kita ia ki ai, pe ʻoku anga fēfē. ʻE lava ke pehē, hangē ni kapau lele atu. Pea pehē ange leva e ʻEiki, ʻIo, tuku mai kiate au. Pea ne hanga leva pehē ange, mou fai pē ʻene meʻa, mou talangofua ki heʻene meʻa ʻoku tala atu. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻe kehe ia. Ko e lea ko ē ʻa e ʻEiki naʻa ne pehē ange ki he fefine, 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 ko ho hā? ʻOku teʻeki ai hoko hoku houa. Foʻi lea pē sio ʻa Mele, ʻoku mālie ia he faʻahinga laumālie mo e faʻahinga konisēnisi e tangata ko ia. ʻOku koneki he laumālie. Neongo e hā, neongo ʻene lea ko eni ka ʻoku ne ʻilo ʻe ia. ʻIlo ia ʻe Mele. Kapau ʻe finangalo pē ʻOtua ia ki ha meʻa, heʻikai toe lava ke taʻofi. Kapau ʻe finangalo pē ʻEiki ia ki ai. Kapau te ke finangalo pē koe ʻEiki ke ke liliu, heʻikai toe lava ia taʻofi. Tafoki pē ʻa Mele, ʻikai ke na fetaulaki, ko e anga ʻetau lau eni ʻoku ʻikai ke u sio atu ʻikai ke na fetaulaki naua. Ka ʻi he laumālie ʻa Mele naʻa ne mahinoʻi ʻe ia ʻa e taha naʻa ne lea ki ai. Ko e hanga pē ʻa Mele taʻane ne sevāniti, mou fai pē ʻa e meʻa, ha meʻa pē te ne tala. He ʻoku mahinoʻi ʻe Mele, ka finangalo pē ʻa e ʻEiki ke fakalave mai ia ki he masiva, te ne liliu. Ka finangalo pē ʻEiki ke ne fakafonu e meʻa kuo maha, te ne fakafonu. Kapau te ne finangalo pē ke ne fafanga e fiekaia, te ne fafanga. Ka finangalo pē ʻEiki ke haʻu e vai mei he maka, ʻe haʻu. Ka finangalo pē ʻEiki ia ke haʻu e ʻuhila mei he langi, ʻe haʻu. Ko e sio ia e tangata ʻoku fai ki he ʻOtua. Ko e sio ia ʻa Mele, naʻe ʻikai fai ko e ʻuhinga pē ko haʻane tama, naʻe fai ʻuhinga ko e ʻEiki. Ko e ʻEiki. Pea ko e ongoongolelei ia kiate kitautolu. Ongoongolelei ia ʻaupito kiate kitautolu. Ko e tuʻu he taimi ni, ko e kolōlia ʻa e ʻEiki ʻoku teʻeki hā ia. Kae tālunga mo ʻene will, pea mo ʻene finangalo, ke hā ia. Fuofua taimi ke hā ai e finangalo ʻa e ʻEiki. ʻE lau e folofola, liʻaki ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ke huhuʻi ʻa māmani. Naʻe ʻikai ke ne tuku ha meʻa ʻe taha. Ka naʻa ne hifo mai pea ne fakaeʻa. Naʻa ku mālie ʻaupito he foʻi lea ko e manifest. Ko e ngāueʻaki ko ē ʻeta fakapālangi, ko e ngāueʻaki ʻeta fakatonga, ko e fakahā mai. Ko e tui ko e foʻi lea, pē ʻai ke foʻi lea mahuʻinga, mahuʻingamālie taha ko hono tukuange, ko hono fakaeʻa mai ʻene kolōlia. Feinga Mele ke fakakau e ʻEiki he ʻene ʻilo ko e meʻa ʻoku miss out mei heni ko e kolōlia ia. Tau hala fononga masiʻi, ʻo e hala fononga heni. Kehe, kehe atu hono ako. He ko e meʻa ʻoku tau masiva ai, ko e meʻa ko e lau ko ē tohi ʻa ʻAisea. Ko e lau e tohi ʻa ʻAisea e tuʻunga na, tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ko e tuʻunga taʻeʻilo ʻOtua. Ko e tuʻunga taʻeʻapasia ʻOtua. Ka ko e ʻuhinga ko e ʻEiki, ʻe ʻikai toe ui ko liʻekina. Pea ʻikai toe ui ho fonua ko Sēmana pe ko e Lava. Kae ui ko Hepisipa, ko toka ki ai ho finangalo. Toka ki ai ho. Pea ui ho fonua ko Piula, ko e Tāmaki. Hono hanga he ʻEiki ʻo, tau sio he anga e tuʻu ʻo e konga tohi mo e anga e tau tafo. He hala fononga ʻoku tau fononga ai. ʻA e lahi e ʻū meʻa ʻoku hoko. Lahi e ʻū meʻa ʻoku hoko. Ko e meʻa ʻoku miss out mei ai, ke ʻi ai e kolōlia ʻa e ʻEiki ʻi he anga ʻetau nofo. Sio he haʻu ʻa Mele. Haʻu pē ʻa Mele ia mo e ʻamanaki, mo e sio, mo e taumuʻa ʻo e ʻEiki. Naʻe finangalo e ʻEiki ki ai. Naʻe toka mai loto e ʻEiki ki ai. He ko e tangata ʻa Mele ʻi loto, naʻe fakanofonofo mai ki he ʻEiki. Ko ʻene ʻamanaki naʻe fakanofonofo ʻi he ʻEiki. Ko ʻene, naʻe lele mai ke fakanofonofo hono loto mo ʻene hope mo ʻene ʻamanaki ko e ʻEiki. Naʻe finangalo e ʻEiki ki ai. Naʻe ala e ʻEiki ki ai. ʻIkai ai ha meʻa ia. ʻIkai ai ha meʻa ia ʻe taʻeaʻu ki he ʻEiki, ʻe taʻeala e ʻEiki ki ai. He naʻa mahuʻingaʻia e anga e tuʻu, kapau ʻe fakatokangaʻi e anga e tuʻu ko eni, ko e tuʻu ko eni ʻoku mole ʻaupito e kakano pea mo e toto. He ko e lau e folofola, fekauʻaki mo e tangata pea mo e fānau ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ha meʻa naʻe tupu ʻi ha toto, loto ha kakano, ko e loto ha tangata, ko e fānau ʻa e ʻOtua, ko e tupu mei he ʻOtua, pure ʻOtua. ʻOku talanoa ia ki he fakafoʻou ʻa e ʻEiki, ko hotau tangata ʻi loto. Kapau ʻe tuʻu e foʻi tama ko ia, tangata ko ia, ʻi loto, ʻo hanga ki he ʻEiki, ke tataki e ʻEiki, ke lue mo e ʻEiki. ʻE fakanofonofo he ʻEiki hono loto mo ʻene fakakaukau, ke nofonofo pē he kolōlia ʻoʻona. Pea haʻu ʻa Mele. Naʻa nau ʻalu atu. Naʻa nau tau e vai. Ko e mana ko ē naʻe fai he ʻEiki ko eni. Ko e hanga he ʻEiki ʻo fakafonu vai pē. Fakafonu vai pē. ʻIkai ke toe hanga he ʻEiki ʻo ʻai ha faʻahinga meʻa ki ai. ʻA ia ʻoku ʻikai ko e mana ko e vai. Ka ko e mana ko e ʻEiki. Ko e talanoa mālie ʻaupito, talanoa mālie ʻaupito e tohi ko eni ʻa ʻIpiseli. Ko e talanoa mālie e tohi ʻa ʻIpiseli ki he vahevahe ko ē he Laumālie ʻa e ʻEiki. He tufakanga ko ē kelesi he Laumālie ʻa e ʻEiki. Talanoa ki he sino kehekehe, ka ʻoku tufa kehekehe. Ka kapau te tau nofo ʻo sio fakatokangaʻi e anga e tufa ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko eni ki he tangata takitaha, ʻoku seevi he tangata takitaha ʻa e ʻEiki. ʻOku seevi ʻiate kinautolu he tangata takitaha ʻa e ʻEiki. ʻA ia ʻoku manifest e kolōlia ʻa e ʻEiki ʻiate kinautolu. ʻA ia ʻoku ou nofo sio mei heni, pea ʻoku ou nofo sio atu ki he anga e nofo mo e anga e tuʻu e siasi. He ko e lau foki, ke tuku ho lau, pea tuku mo ʻeku lau, ka ʻai e lau e folofola, ʻa e moʻoni. Fakapapālangi, ē? He ko e lau ʻa e folofola ʻoku taʻengata. Kapau te tau sio he konga tohi, ʻosi fakanofonofo e anga ia ʻa e tufa meʻaʻofa, ʻa e anga e tuʻu e siasi. Ko e anga ko ē tuʻu e siasi, kapau te sio ki he anga ko ē, anga ko ē tufa meʻaʻofa ko ē Laumālie ʻa e ʻOtua ki he foʻi pēsona. Ko kinautolu ʻoku nau ngāue ʻi he tafaʻaki kehekehe. Ko e talanoa ʻeni ʻoku faʻa fai he kau faifekau e talanoa ko eni, faʻa lahi pē. Ka ʻoku hoko ʻenau faʻa fai eni ke nau tuku hifo ai e māʻulalo. Ke nau maʻana toe, ʻoku ʻosi fanongo he meʻa lahi pē. Fanongo he malanga lahi pē. Ke nau maʻu ko ē ngaahi, nau pehē, nau maʻu ko ē meʻaʻofa, pea ʻikai toe ngofua ki ha taha ke toe lea hake. ʻIkai ke toe ngofua siʻi ʻetuatā ia ke toe lea hake, toe ngofua e faifekau ke toe lea ki ai, mo. Ko e fatongia e anga e tuʻu e meʻaʻofa, ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakafoʻituitui ia. Neongo ʻoku foaki ki he tangata, ʻoku sio atu ʻoku foaki ki he tangata kehekehe. Ka ʻoku ʻikai ko ha meʻa fakafoʻituitui ia. Ko e meʻa ia e fāmili ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia. ʻOku nau ngāue kātoa pē fakatatau ki he Laumālie ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku ʻuhinga ia, heʻikai ke lauʻikovi e nima hema e nima mataʻu. Heʻikai ke talaange he nima ia ki he vaʻe ʻoku siʻi ia ʻoku lahi. Heʻikai ke talaange he mata ia ki he nima ʻoku ʻaonga ange au ʻia koe. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku hā pehē mai ko e Laumālie, he ko e sio ki he ngāue e Laumālie ʻa e ʻOtua, ʻoku nau ngaʻunu fakatatau ki he angi ʻo e Laumālie ʻa e ʻOtua. Neongo ʻoku nau kehekehe. He ʻoku pehē ʻa e lau ko ē ʻa e tufa meʻaʻofa, taha ki he fai palōfisai, taha ki he lea ʻaki ʻa e poto, taha ki he lea ʻaki ʻa e ʻiloʻilo, taha ki he malanga fakamoʻui mahaki, taha ki he tui. ʻOku te sio ki he anga ko ē ʻū meʻaʻofa ʻoku tufa mai. Pea ʻoku talanoa pehē ni, masi, ko e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke fakapulipuli ki he Laumālie. Once ʻoku ʻasi eni ʻi ha taha, ʻoku taau ia ke ʻomi e taha ko ē ki muʻa. ʻOku taau ia ke ʻomi e taha ko ē ki muʻa. ʻOmi kinautolu. Pea tukuange ngāue e Laumālie ʻa e ʻOtua ke fai tauʻatāina. He ko e lau ko ē folofola ko e tufa e Laumālie ʻa e ʻOtua. He ko e Laumālie ʻa e ʻOtua ia ʻoku falalaʻanga. Kapau ko e Laumālie ʻa e ʻOtua, ʻoku fakalele he ʻOtua meʻa kotoa pē siasi. Meʻa kotoa pē. Teʻeki ai ha meʻa ia ʻe tuʻu ʻo taʻomia. Pehē he konga tohi ʻenau haʻu. Talaange he ʻEiki kiate kinautolu. Fakafonu e vai. Fakafonu vai e fanga foʻi sia. E fanga foʻi sia vai ai. Fakafonu vai e fanga foʻi sia. Kei fai pē fiefia. Ko e foʻi ngāue naʻe fai he ʻEiki. Ko e foʻi ngāue naʻe fai he ʻEiki, ʻiloʻi pē he faʻahinga ko eni. Ko e sevāniti, Mele, ʻi ai mo e kau ākonga. Fakafonu vai, pea pehē e lau e tohi, ʻi heʻenau fakafonu vai, pea pehē ange ʻEiki, ʻave ʻe he ʻEiki kātoa. ʻA e mahuʻinga ʻaupito, mahuʻinga ʻaupito. ʻA e seevi. Talaange he ʻEiki, ʻave ki he ʻEiki kātoa. Ko e seevi, ko e seevi ko eni ʻoku tau fai, ʻoku mahuʻinga ʻaupito. ʻOku mahuʻinga ke seevi hotau tangata ʻi loto, mei he kolōlia ʻa e ʻOtua, pea ʻalu ki he aʻu. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke seevi mei hotau tangata ʻi loto, ʻa hotau ʻEiki, pea ʻalu ki he aʻu. He fatongia e meʻa ʻoku aʻusia, ʻoku kehekehe pē ngaahi aʻusia. Ko e aʻusia ko ē kau sevāniti, ko ʻene lau ko ē folofola, ko nautolu naʻa nau ʻiloʻi. Kau sevāniti mo e kau ākonga. Pea toe lau pē folofola ia naʻe ʻikai ʻiloʻi ʻe he ʻEiki e kātoanga ʻa e meʻa naʻe hoko. ʻA ia ko e ongo foʻi aʻusia ʻoku kehekehe ia. Ka, ko e aʻusia ko ē tangataʻeiki ʻo e kātoanga. Naʻa ne mahinoʻi ʻe ia. Ko e lea ko ē naʻa ne fai, naʻe pehē, ʻoku angamaheni ʻaki. Angamaheni ʻaki ke ʻuluaki muʻomuʻa mai. Muʻomuʻa mai ʻa e uaine ʻoku sai. Pea toki konā e kakai pea toki ʻomi e uaine ʻoku konga. Ka ko eni ia, ʻuluaki ʻomai mo e uaine ʻoku ʻikai sai, pea toki haʻu e uaine ʻoku lelei, ʻoku lelei ʻaupito. Ke sio ki he aʻusia ko ē ʻa e tangataʻeiki ʻo e kātoanga. Masiʻi he ʻoku ou nofo, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha melino. Ke u nofo sio heni, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha melino ia. Ko e tala ʻoku kehekehe ʻetau ngaahi aʻusia. ʻA ia ʻoku hoko ai e ngaahi ʻā mavahevahe lahi. He ʻoku hoko ʻeku aʻusia, lahi ʻeku aʻusia, ʻa koe ʻoku siʻisiʻi e aʻusia ia ē, pea hoko e ngaahi talanoa ko ia ke fefusiaki. ʻI ai e taimi lahi fefusiaki, fefusiaki loto, ʻi loto mo e fakakaukau. He fatongia ia ʻoku hoko, ʻoku fakatali he tangata kotoa pē kolōlia, neongo ʻenau kehekehe ʻenau aʻusia. Ko e aʻusia ʻa e sevāniti ia. Naʻe sio tonu ia he mana. Ko e aʻusia ia ʻa e ʻeiki taʻane. Ko e ʻeiki taʻane, ʻoku ne taste e meʻa lahi. Fakatātā pē hangē ko e tuʻi. Ko e tuʻi, ʻoku ne taste e meʻa lahi. Mahalo pē ko e tangata masiva, ko e kiʻi meʻa siʻisiʻi pē ʻoku ne taste. He ʻikai ke ne hanga ʻo ʻiloʻi e faikehekehe ʻa e uaine lelei, mo e uaine ʻoku ʻikai sai. Ka ko e taimi ʻoku ʻoatu e uaine lelei ki ha tokotaha ʻoku ne maʻu e ngaahi uaine hono kotoa. Pea lea mai mei he tokotaha ko ia, ko e uaine ko eni uaine lelei ʻaupito ia. Ko e fuʻu ongoongo lelei lahi ʻaupito ia. He ko e uaine ni, ko e uaine fakalangi ia. ʻOku ʻikai ke maʻu ia ʻi māmani. He ko e uaine naʻe serve mei he ʻOtua. ʻE fatongia e anga e tuʻu e tohi mo e ʻuluaki mana ʻa e ʻEiki. ʻA e meʻa ʻoku feinga ke fakatokangaʻi he ʻEiki ki hotau laumālie. Ke ne kukupuki kitautolu ʻi he kolōlia naʻa ne fai. ʻI he ngāue naʻa ne fai. ʻOku lahi ngaahi meʻa ʻoku tau tōnounou ai. Kapau te tau sio ki he anga e talanoa, lahi ʻaupito ngaahi meʻa ʻoku tau tōnounou ai. Lahi ʻaupito ngaahi meʻa ʻoku tau tōnounou ai. Ka ko e palōmesi ko ē ʻa e ʻEiki, ke tau nofo maʻu hotau tangata ʻi loto, pea tau maʻu ʻiate ia. He ko ʻene lea, ko ʻene finangalo, kapau ko ʻene finangalo ia, te ne fai. Pea ko e kolōlia ʻene fai ʻene finangalo ko ia, te ne pukepuke e tangata tui. Ko e siata masi ko e taimi ʻoku luelue e tangata tui mo nofonofo ai, nofonofo ai ʻi he kolōlia ʻene ngāue, he ʻikai ke hē e fononga ai. He ʻikai hē e fononga ai. Te te luelue pē kita ia he folofola ʻa e ʻEiki. Te te luelue pē kita he folofola. Sio eni, he ko e ʻuhinga ʻe moʻona, ʻe moʻona ʻa e meʻa hono kotoa ʻa kita. ʻAlu e talanoa, hanga ʻe he ʻEiki ʻave uaine. Pea ko e lea e tokotaha e kātoanga. Anga maheni ʻaki. Ka ʻilo ʻi kotoa pē foʻi lea ko eni, anga maheni. Ko e meʻa tukufakaholo, meʻa mei taimi ki taimi. Ka ko eni ʻoku kehe. Ko e hā e meʻa ʻoku toki serve mai uaine foʻou. Ko e natula ia e hā e kolōlia ʻa e ʻEiki. ʻI he anga ʻetau nofo. Mo e anga ʻetau feohi ʻoku fai. Ko e foʻi meʻa ʻoku miss out ʻe kitautolu. Pehē he lau e kiʻi foʻi konga tohi, konga fakamuimui. Pea ko e fuofua mana ʻa e ʻEiki. Naʻa ne fakaeʻa ai hono kolōlia. Pea naʻe tui ki ai ʻene kau ākonga. Ko e kolōlia ko ia. Ko e kolōlia ia naʻe tōnounou ʻoku ʻikai taau ia mo e tangata. Ko e kolōlia ko ia ʻoku ʻikai taau ia mo e tangata. Ka ko e kolōlia ko ia ko e moʻuiʻanga ʻa e tangata. Te hanga leva he ʻOtua ia ʻo e ʻEiki ke haʻu ia ʻo ofi mai ki he lotolotonga e tangata. Pea mo e kolōlia ko ia. ʻO hoko e kolōlia ko ia ko e koto moʻuiʻanga ki he faʻahinga e tangata. ʻOku tau moʻui he fuʻu kuonga mo e taimi, ko e fuʻu kuonga mo e taimi ʻoku fakalele. Ko e taimi naʻa ku lau ai e konga tohi, ʻo nofo sio ki he anga ʻetau nofo. ʻOku tau moʻui he fuʻu kuonga mo e taimi ʻoku fakalele te mo. Sio pē, kiʻi fakavaʻi pē ko e mītia, ka ke sio, ka ke sio ki ai. ʻOku tau moʻui he fuʻu kuonga pehē. ʻE fakaeʻa e ngaahi meʻa kehekehe ʻi he anga ʻetau nofo. Pea ʻe hē tokolahi e anga ʻetau nofo ʻi he meʻa ni. Ka ko e palōmesi ko e ʻEiki, ko e talu mei he talanoa ʻo e kolosi, ʻene papitaiso kitautolu ʻaki e Laumālie mo e afi. Ko ʻetau nofo ko eni, kiate kinautolu ʻoku tui ki he ʻOtua, Ko e fānau ʻa e ʻOtua. Ko e fānau ʻa e ʻOtua, ʻoku tui ki he ʻOtua, ʻo papitaiso Laumālie mo e afi. Ko e foʻi moʻoni ia he ʻikai toe lava ha taha ia ʻo toʻo. Pea ko e foʻi moʻoni ia ʻoku fakanofonofo ki ai e Laumālie kiate kitautolu. Mo e anga ʻetau fakakaukau. Pea ko e kolōlia ʻa e ʻEiki, he ʻikai toe lava ha taha ʻo puke ki mui. ʻE taimi ʻoku hā. ʻIo, ʻe te tau lue pē ʻi he anga e hala fononga, pea tau sio pē, pea tau ako ʻi he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Pea tau sio, kapau te tau fakatokangaʻi e meʻa ʻoku hoko, ʻoku siʻisiʻi e manifest e lāngilangi ʻa e ʻOtua. The glory of God. ʻI he ngaahi meʻa ʻoku hoko. Lahi e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Pea pehē ko e glory of God. Ko e glory of God ia ko e ngaahi ngaʻunu ʻa e Laumālie ʻa e ʻOtua, ʻoku ne fai ki he laumālie, ʻoku ne fakakaukau e tangata. ʻI he anga ʻetau nofo. Ka ko e palōmesi ena ʻa e ʻEiki kiate kitautolu. Ko ʻene lea ko ē naʻe fai ʻe he tohi ʻa ʻAisea, ʻe ʻikai ke ne toe tupu ʻanei, pea ʻikai mālōlō. Ka te ne ngaʻunu mai. Ke muʻomuʻa ʻene faitotonu. Pea ke takimuʻa ʻa e salvation, ʻene fakamoʻui. Ko e kaveinga ʻoku pehē mai. Ko e lāngilangi ʻa e ʻEiki. Ko e lāngilangi ʻa e ʻOtua, hoko ko hotau uaine foʻou. ʻĒmeni. Ko e himi ni au.